So, habe die Ehre, schön, dass du wieder da seid. Zu Astroneer. Wie gesagt, ich bin schon am Gaseln da. Ich hab jetzt, glaub ich, auch vorher grad den Erfolg gekriegt, dass wir alle Gase gesammelt haben. Jetzt bin ich was auf der Suche nach Organic. Weil ich da wieder nix anderes da hab. So. Kurz davor, dass ich jetzt den Bohrding da jetzt mal ausschalte, weil der eigentlich nur Strom braucht. Wollen wir grad gar nicht so bohren. Ich find die Musik so gut. Wenn ich mir denk, was sie früher nur so drei, vier Titel gehabt haben, gefühlt, weil sie alle gleich angehört haben. Desto mehr Power, desto besser gingen die Geräte. Das weiß ich. So, zweimal noch, dann haben wir die erste Ladung. So. Dann schauen wir mal, was wir für die anderen zwei brauchen. Dass wir das schon mal wissen. Schauen wir mal, Portalmasch. Ja, dann gehen wir runter und haben wir das gleich. Dann brauchen wir nicht extra nochmal rumwursteln. So, wenn's jetzt Vesania. No, was ist, da braucht man Graphen und Silikon. Ich möcht eigentlich nicht fünfmal hin und her rennen, weißt. Wir können natürlich runtergehen und wieder zurückschauen, aber braucht's ja nicht, oder? Doch, Kass. Das ist jetzt einmal so. Dann müssen wir mal schauen. Eigentlich müsste man, wie man's wirklich richtig machen möchte, auf jedem Ding eine Station aufbauen, wo du alles immer machen kannst, wo du hingehst und einfach tust. Und mir ist auch aufgefallen, du bist schneller, wenn du fliegst, als wie dass du mit dem scheiß Teleporter da hin und her hupfst. Vor allem. Warte mal. Kannst eigentlich nur mehr anfangen, um zu machen. Haben wir da nämlich nur mehr eine. Was wir so finden an. An Organic. So. Oh, what the fuck? Ich denk, das ist so ein kleines Ding. Das ist so ein Riesenteil. Braucht man unbedingt Sauerstoff. Ah, Gott sei Dank. So. Wann haben wir noch? Dann lassen wir das dann noch fröhlich weiter so und wir fliegen mal zurück. Dann schauen wir, dass wir unsere Nanocarbon-Legierung machen. So. So, so, so. Ich hab mal nur Dinger mitnehmen, ja. Dann do ich so rum. Wo hab ich nur eins gesehen, oder ich weiß nicht. Oh. Ist direkt beim Shuttle dort. Das is noch eens. Actually find ich's eigentlich echt schod, dass ma do halt net irgendwie spezielle Ausrüstung braucht oder so, sondern dass ma einfach hergehn kann und scheißegal, ich hab en Raumanzug, fertig. Das is doch mi net so mäßig. So. Lass mol auffüllen und dann holen ma das andere noch. Durch das viel Hin- und Herfliegen haben ma jetzt ziemlich viel Forschungsproben wieder noch aufgefüllt. Waren sogar noch ein paar. Also ma muss halt aa sagen, die an der Oberfläche, die san nie so gut wie die, wo unten san. Das is schon mal das Nächste. Wenn ma jetzt eine irgendwie wieder so e technische Metallbox finden, das san dann schon mal so 10.000 oder so, oder mehr. Oder 16.000 Bytes. Und die Dinger, die bringen so 10, 5, 10, sowas. Das is schon. Obwohl, das is immer nur das Erste, gell? Und das haben ma jetzt dann das Erste erstmal aufgebracht. Wir haben nur so viel. So, dann fliegen ma wieder zurück. Da is ja zu schnell, gell, da is sie. Gut schauen. Okay, mal ein bissel beschleunigen. Dass ma dann noch runterkommen. Okay, so. Da kommt unser Teil. Das is praktisch mit dem Hydrazinschub, das hätt ma schon viel eher machen sollen. Hätt ma schon viel, viel eher machen sollen. Jetzt macht ma unser, was haben ma da? Hab ich da unseren, ja, okay. So, das will ich auch mal tun. Dann auf zur Nano-Carbon-Legierung. Helium-Legierung. Stacheln. Let's go und ab zum tragbaren Sauerstoffmacher. Das is ja praktisch jetzt, ey. Laborratte. Wir haben sie hergestellt. Was geht? Stelle im Chemielabor jedes einzelne Kompositmaterial her, lol. Ich will jetzt nicht denken. Meine Errungenschaft jetzt zu machen. So, dann. Ich glaub, dass ma das bei uns im Rucksack machen müssen. Schauen ma mal. Hab ich das überhaupt schon freigeschaltet? Mal schauen. So. Okay. Ah, das haben ma noch nicht freigeschaltet. Well. Dann schauen ma da nochmal durch. Das will jetzt keine Luft mehr, oder was? Ah, okay. Braucht Strom. Was, wir müssen mal wieder Strom mitnehmen. Das is ja praktisch. Aber ich muss den nicht da haben. Okay. Natürlich mega cool, wenn das einfach so geht. Hab ich mir schon fast gedacht grad. Ah, fast schon ein bissel zu traumhaft. So. Dann. Jetzt wollen ma das haben. Da würd ich mal sagen, wir gehen mal auf zum nächsten Planeten. Heißt wiederum, mir brauchen wahrscheinlich mega viel Strom. Apropos Strom. Gibt's da net was größer strommäßig? Es kann doch net sein, dass das das Größte ist, was strommäßig gibt. Der mittlere Generator. Sauerstoff, schlechter Filter. Gaskanister, Energiesensor. Große Batterie. Muss doch en größeren Generator auch noch geben. Große Ressourcenkanister, ne? Großer aktiver Speicher. Das ist neu. Konvertierbarer Speicher mit aktivierbaren Blitzen. Das ist neu. Dann, Retikel. Autoextraktor. Das sind die Teile, wo automatisch stehen. Wie gesagt, großer Schredder, damit kann man sowas dann machen. Sensorbogen. Ja, braucht schon sowas. XL erweiterte Plattform. Weitere Räume im Auto mit zum Unterstützen. Ah, okay. Uhrenplattform. Für Strom, wenn er an ein Oxygenator-Netzwerk, was soll denn das schon wieder sein? Großer Rover. Shuttle, Shuttle. Ich werd jetzt einfach mal sagen, wir schauen auf die Planeten. Mir brauchen sowieso Strom dann. Ich werd einfach mal was Kleines mitnehmen. Nur zusätzlich. Strom, Wind. Was man also brauchen könnte. Strom braucht man dann sowieso mehr. Ja, was sagen, wir fliegen jetzt einfach mal hin und schauen, was man da strommäßig braucht. Ich denk mal, es kann sein, dass wir weniger brauchen als beim anderen jetzt. Aber es kann auch sein, dass wir um einiges mehr Strom brauchen. Schauen wir mal, wo sie sind. Glacio. Gehen wir mal da hinten. Ich würd mal gern schauen, was da Teil ist. Wo ist man? Ich meine, dass da mehr so Dinger sind. Ein großer Planet. Da hinten schaut's gut aus. Oh ja, da schaut's richtig gut aus. Mal da her. Müssen wir bloß umgehen. Das Gehölz haben wir grad freigeschaltet. Ja, aber Gehölz. Well. Wie das also? Keine Ahnung. Ja, mal ein bisschen sammeln da. Das droppt nicht mal weg, gell, da ist so scheiße dort, ne? Lustig. So. Gehen wir mal mit Ding. Mit Verbinder. Wie heißen die Verbindungen? Jo, genau. So. Dann gehen wir mal in Richtung von dem Ding. Es schaut aus, als wär da relativ viel Wind. Das is schon mal ganz gut, wenn viel Wind da is. Was, dass ma eventuell sogar per Windkraft das da alles wieder regeln können. Das is cool. Na, ich hab keine Dinger mehr. Mach wieder Gemisch. Schauen, was da drin is. Huh. Was denn du von mir? Was is denn jetzt mir abgebaut? Du greifst, ne? Ja, das war eigentlich gut. Schaut mir nach Lithium aus. Nehmen wir jetzt das mal da. Jetzt wieder 5 Milliarden Verbindungen machen müssen. Ich hoff, dass die zwei gelangen. Wär schon mal gut zu wissen, dass diese orangen Dinger zu haben. So, jetzt haben wir gleich da. So. Okay. Let's have a look. Ich frag mich so, was da wieder mega viel Strom braucht werden. Das geht mir auch näher, ey. Jetzt gehen wir natürlich wieder hoch. Was, das is wieder typisch. Das is wieder so typisch Ding wieder da. Wenn du was brauchst, dann kriegst du es wieder nicht. Weißt du, vielleicht. Ich mein, die Dinger noch so gut. Dass da noch Anschluss drin is. Vielleicht noch manchmal. Okay. jetzt, glaab ich, schun mal vergesse. Ja, des kannst vergesse so. Also mindestens drei mittlere. Minimum. Minimum drei mittlere. Okay. Würd ich mal sage, ich schau, dass ma die drei mittlere pro Ding, also insgesamt nein. Nein mittlere plus nein Plattformen. Ich frag mich grad. Ja, die große kann ich so net mache. Ja, drei mittlere pro Ding. Muss schun hihaue. Dann sehn ma uns gleich widder, wenn ma widder do han mit die Generatoren. Bis gleich. So, jetzt han ma mal uffm Endspurt, hoff ich mal. Do muss ich grad schaue, wo is er jetzt? Do is er. Mesan, ja. Ich hab mir jetzt überlegt in der ganzen Zeit, wo ich des alles gemacht hab, dass ma am gscheitersten einfach Graphit suchen und dann halt einfach die, so ma do haben, einfach dann mitnehmen zu dem anderen. Am gscheitersten. Weil so, do schleppst die, jedes Mal musst 1000 Sachen farmen für nix, so widder nix. Wo es ja überall stehen hast. Ja, ma is ja überall. Hä? Wie jetzt? Hä? Des war der falsche Place. Hä? Oder den gleichen irgendwie super. Oder aa net. Schaue ma nochmal. Ah, des wär des, ne? Ah ja. Des is it. Mal. Ja. Jetzt han ma richtig. So. Ma sieht, ich hab noch Kohle dabei. Passt wahrscheinlich, dass ma schun wirklich am Endspurt han. Gut. Dann gehn ma mal in die Richtung. Haben ma noch Platz halt frei, ja. Dann nemme ma des nämlich aa noch mit. Was tust denn du? Was is mit dir los? Mal irgendwas anderes auf. Des heißt, mir müssen hoffen, dass es jetzt gelangt. Ich hab jetzt damit zwar mehr gemacht. Also Generatoren und Plattformen, weil ich echt kei Lust gehabt hab, dass des jetzt widder net funktioniert. Weil mir haben schun mal gehabt, dass dann net hingehaut hat. Und dann is es halt echt mega kacke. Ja, dann kannst widder hin und her rennen und widder schauen. Jetzt hab ich eh schun, jetzt sind's 11 Generatoren plus die Ding, was ma letztes Mal hingestellt gehabt haben, die Solarpanel und Windturbinen. Ja, es sieht jetzt eh gleich, wie's ausschaut. Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Hey, hey, vorher hat's so schön hingehaut. So schön hat's vorher hingehaut. Jetzt is widder in der Luft, net? Ja. Ich hab des so schön im Sliden vorher gekriegt, dass ich bis hinten geslidet bin. Ja, des brauchst net so lang. So wie ma sieht, haben ma do schun einiges do stehen. Aber ich denk, dass noch net genug is. Oh, des drauf, des drauf. Ausschließen. Ausschließen, ausschalten. Ausschalten. Drehen ma um. So. Hab ich sogar zwar zwei gemacht. Des hab ich gar net mitgekriegt. Ich denk, mir haben mal weniger gemacht. Da is der Rege noch dran. Hat schun en Sinn gehabt, warum des alles so do gestanden is. So. Gut, des is alles hier abgeschlossen. bloß noch abgeschaltet. Lol. Nur zwei da. Ja, hätt ma die Hälft gebraucht, Alter. Eben zwei gelangt. Genau das, was ich mein. Zeigt sich jetzt überhaupt nicht mehr so. Ja. Ich find das jetzt mega praktisch, dass ich einfach pausieren kann in der Aufnahme. Wenn ich jetzt irgendwie was noch besorgen möcht, dann muss ich nicht extra wieder in Dinger reingehen. Okay. Fehlt uns hier nur die innere Schnittpunkt. Was, wir müssen uns da runnergraben. Das mach ich dann zur nächsten Folge hin. Und dann nemm ich gleich das andere Ding auch noch mit. Das, was wir da brauchen. Wir sind mal auf Grafen brauchen wir da, okay. Dann schau ich, dass wir auf nächstes Mal einen Grafen haben und dass wir uns runnergraben, dass wir gleich anschalten können. Maybe können wir uns ja, wir mögen nicht gern lang herumwurschteln. Gut, bis dahin, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Habediere.